Twongeye kubaha ikaze mwe mwese turi kumwe mu biganiro byacu. Tumaze iminsi tuganira ku myitozo yabafasha kunanura umubiri wanyu muri mu kazi bitabaye ngombwa ngo mujye kure y'akazi, ariko no mu rugo wabikora. Ntago ari ibintu biba bigoye, nta nubwo ari imyitozo umuntu uri mu biro yakora gusa. Umunyeshuri ashobora gusohoka muri classe akayikora, uri mu rugo maze umwanya bantu baba bari kuri televiziyo ugasuvuga utireka nkore imyitozo kugira ngo umubiri wawe uwunanure. David rero mu kanya yatwerekaga cyangwa se mu kiganiro cyahise yatweretse imyitozo wakora wicaye. Noneho mu kanya agiye kutwereka noneho imyitozo ushobora gukora uhagaze, ukava kuri biro yawe ukajya ku ruhande ukayikora. Ushobora kuvuga uti nkora siporo buri munsi ariko reka mbanze nkora utu twa exercice, reka turebe imyitozo. N'utuntu tworoshye umuntu wese yashobora rwose, ntago biba ari ibintu bigoye. Ubundi iyo tuvuze imyitozo abantu bumva ko ari za zindi za gym tujya tubona zikomeye abantu bakorera hamwe, ariko tuwadukora uri wenyine kandi ubuzima bukagenda neza. Tumuhaye ikaze rero David, reka twereke. Mera nk'usenga, sindegera ibiganza, 1 2 3 rekura, gera 1 2 3 rekura, gera 1 2 3 rekura, ongera 4 1 2 3 rekura, ongera inshuro 5 1 2 3 rekura. Wa kabiri mera nkaho uhuza kiza akaboko inyuma, gumayo 1 2 3 garura amaboko imbere, ongera gende 1 2 3 garura amaboko imbere, ongera subize inyuma 1 2 3 n'inshuro 3, ongera 1 2 3 inshuro ya nyuma, ongera gumishayo 1 2 3 rekura. Ugiye gukoresha intugu zawe, amaboko ari ku ruhande nk'inziga. Yego 1 2 3 4 5 ruhuka, garura imbere 1 2 3 4 5, subiruka, subiza inyuma 1 2 3 4 5, ruhuka, garura imbere 1 2 3 4 5, subiza inyuma 1 2 3 4 5. Shyiraho umwitozo ukurikiraho, nk'uzamura intugu cyane uziganisha ku matwi, zamura, gumayo 1 2 3 manura, ngero uzamuke 1 2 3 rekura, ngero uzamure 1 2 3 manura, ngero uzamure 1 2 3, inshuro ya nyuma 1 2 3 4 5 rekura. Umwitozo ukurikiraho, jyana umutwe ujyana imbere 1 2 3, subiza inyuma, hagarara 1 2 3, subiza inyuma, ongera ujyana imbere 1 2 3, ongera 1 2 3, ongera 1 2 3, inshuro ya nyuma. Yego 1 2 3 ruhuka. Imyitozo ukurikiraho 1 2 3 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, ongera. Noneho umwitozo ukurikiraho, jyana igihimba umutwe ureba imbere, amano ibirenge bireba imbere, jyana igihimba cyonyine ukomeza kureba imbere, jyana igihimba cyose 1 2 3, hindura hirya 1 2 3, ongera 1 2 3, yego 1 2 3, yego 1 2
gatatu, yego, rimwe, kabiri, gatatu. Noneho kujya kumwitora ufunga igipfunsi, yego, urambura, zirambura, spider webs, yego, gatatu, yego, hina, yego, rimwe, kabiri, gatatu, urambura cyane, yes, rimwe, kabiri, gatatu, funga, yego, ongera, harakurikiraho kumera nk'uhanagura hejuru y'imodoka uri koza, yego, kora inshuro 15, gatatu, kane, tanu, gatandatu, karindwi, umunane, icyenda, icumi, 11, 12, 13, 14, 15. Noneho ugiye kwisunika n'ikiganza imbere ku kantu, usunika uganisha imbere ariko ijosi ritagenda. Rimwe, kabiri, gatatu, ruhuka, ongera, rimwe, kabiri, gatatu, ruhuka, yego, sunika, rimwe, kabiri, gatatu, ruhuka, jyana ku ruhande, jyana, sindagira, rimwe, kabiri, gatatu, ongera, rimwe, kabiri, gatatu, yego, rimwe, kabiri, gatatu, urundi ruhande, rimwe, kabiri, gatatu, yego, rimwe, kabiri, gatatu, rimwe, kabiri, gatatu, n'amaboko yombi inyuma, sunika, ujyana inyuma, rimwe, kabiri, gatatu, ongera, rimwe, kabiri, gatatu, rimwe, kabiri, gatatu. Noneho amaboko gutya imbere, hindukiza inshuro 10, rimwe, ubika, zamura, kabiri, gutya, ubika, gatatu, ubika, kane, yego, gatanu, yego, gatandatu, yego, karindwi, yego, umunane, yego, icyenda, yego, 10. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunane, icyenda, 10. Hindura, reba ikiganza hejuru, icyo kiganza kiri icyo uko cyari kimeze kitari mu mpande, kirebe hejuru. Rimwe, kabiri, gatatu, gatandatu, karindwi, umunane, icyenda, 10. Uzafata za 10 twabara, ongera, rimwe, kabiri, gatatu, kane, tanu, tandatu, karindwi, umunane, icyenda, 10. Hindura, rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunane, icyenda, 10. Undi usutama akagera hasi, zamuka, yego, uzajya uzamuka amaboko yashyira hano, manuka, haguruka, yego, ongera, kabiri, ongera umanuke, gatatu, umanuke, kane, umanuke, gatanu. Ugiye guhaguruka wicara, rimwe, haguruka, kabiri, gatatu, ko, kane, ko, gatanu, ko, gatandatu, ko, karindwi, umunane, icyenda,
yego, 10. Turamushimiye cyane. David yaradufashije mu biganiro bibiri bihise. Icya mbere yatwerekaga uburyo ushobora gukora imyitozo wicaye, uri muri ofisi yawe, uri muri classe, uri mu rugo se, uri ahandi wicaye, bitagoye, bitagusaba rwose ibintu bigoye cyane. Uyu munsi rero ho yatwerekaga noneho ko ushobora no guhaguruka ugakora iyindi myitozo nayo igufasha. Ibi byose twabitangiye tureba imyitozo ifasha ijosi, ifasha ibikanu, kwa kuno umuntu ashobora gutaha nimugoroba saa 11 akumva ari kubabara, ugasanga arazunguza ibikanu, ugasanga ari kugira intugu atya. Ushobora kubikora kubera ko utabyeretswe, kubera ko utabizobereyemo, ukaba wabikora nabi bikaba byakugiraho ingaruka, ariko ubwo tubonye noneho ababitwereka babizobereyemo bizagufasha wowe udukurikiye. Turamushimiye cyane Hirwa David ku myitozo myiza yatweretse idufasha kubungabunga ubuzima bwacu. Nanjye kandi ndabashimiye kandi nkomeza kubifuriza kugira ubuzima bwiza. Nari Louise Nganyira.